Au cœur de la jungle indienne, sous les yeux bienveillants d'arbres centenaires, une nouvelle histoire a commencé. Un bébé humain, abandonné et seul, gisait impuissant. C'était juste un tout petit, fragile et effrayé. Puis, un miracle. Une mère louve, ses propres petits blottis contre elle, l'a trouvé. Elle n'a senti aucune menace, seulement une créature dans le besoin. Cette mère louve, Raksha, l'a pris comme son propre enfant. Elle l'a appelé Mowgli, petite grenouille, en raison de sa police et sans poils. La jungle était un endroit dangereux, mais Raksha était forte et courageuse. Elle protégeait Mowgli des dangers qui se cachèrent dans l'ombre. Il était en sécurité dans son nouveau foyer, aimé par sa famille adoptive. L'arrivée de Mowgli a fait sensation dans la jungle. Tous les animaux n'étaient pas ravis. Shere Khan, le tigre redoutable avec une boiterie, convoitait le petit homme. Il voyait en Mowgli une proie facile, un morceau savoureux. Mais les loups ont tenu bon. Ils avaient accepté Mowgli comme l'un des leurs, et ils le protégeraient au péril de leur vie. La jungle retint son souffle, attendant de voir ce que le destin réservait aux petits. La jungle était son berceau, ses créatures, sa famille. Mowgli, le petit perdu, avait trouvé un foyer dans le lieu le plus inattendu qui soit. La vie dans la jungle était rude, mais Mowgli s'épanouissait. Il apprit les coutumes de la meute de loups, courant à quatre pattes, les sens aiguisés. Il luttait avec ses frères et sœurs, leurs morsures et leurs culbutes enjoués, lui enseignant la loi de la jungle. La jungle était son terrain de jeu et son école. Il apprit à grimper aux arbres les plus hauts, se balançant de branche en branche avec l'agilité d'un singe. Il nageait dans les piscines fraîches de la jungle, plongeant profondément pour échapper à la chaleur de midi. Les secrets de la jungle lui étaient révélés, son langage murmurait à son oreille. Il comprenait le bruissement des feuilles, les cris d'alerte des oiseaux, le langage silencieux des animaux. À mesure qu'il grandissait, sa force et sa ruse augmentaient. Il apprit à chasser avec la meute, abattant des cerfs avec rapidité et habileté. Il était petit, mais il était rapide. Ses sens étaient aiguisés. Il apprit à trouver de la nourriture dans la générosité de la jungle, cueillant des fruits et des baies. C'était un enfant de la nature, chez lui dans ses bras. Il n'était pas un loup, et pourtant il était l'un des leurs. Il était Mowgli, le petit homme, élevé par la jungle et ses créatures. Deux créatures, sages et fortes, prirent Mowgli sous leur aile. Bagheera, la panthère noire, élégante et puissante, devint son mentor. Il enseigna à Mowgli la loi de la jungle, le code complexe qui régissait toutes les créatures. Bagheera était strict mais juste, ses leçons imprimées dans le cœur de Mowgli. La force de la meute, c'est le loup, et la force du loup, c'est la meute, disait-il, inculquant à Mowgli l'importance de la loyauté et de la communauté. Baloo, l'ours brun endormi, était le professeur et l'ami de Mowgli. Il lui enseigna les secrets de la jungle, l'art de la survie, de la recherche de miel dans les arbres les plus hauts à l'identification des plantes comestibles. Les leçons de Baloo étaient toujours remplies de rire et d'une touche de malice. « Il en faut peu pour être heureux », chantait Baloo, rappelant à Mowgli de trouver de la joie, même dans les moments les plus difficiles. Bagheera lui enseigna la ruse et la grâce, l'art de la chasse et l'importance du respect. Baloo, avec sa nature facile à vivre, transmit la sagesse par le rire et le chant. Ils étaient ses protecteurs, ses guides, sa famille. Ils étaient les voix de la jungle, le façonnant, le modelant, le préparant aux défis qui l'attendaient. Ensemble, la panthère et l'ours, le professeur strict et l'ami jovial, ont nourri l'esprit du petit homme, le rendant fort, résilient et prêt à affronter le monde. La menace de Shere Khan planait sur la vie de Mowgli. Le tigre, avec ses yeux brûlants et sa patte estropiée, était un rappel constant du danger qui se cachait dans l'ombre. Il haïssait Mowgli, ce petit homme qui osait vivre parmi ses proies. Il aspirait à planter ses crocs dans la chair de Mowgli, à goûter la peur qui pulsait dans ses veines. Shere Khan murmurait sa haine à travers la jungle, retournant les créatures contre Mowgli. Il répandait des mensonges et la peur, espérant isoler le petit homme, le rendre vulnérable. Sa voix,
Un grondement sourd qui faisait frissonner les autres animaux insufflait la terreur dans leur cœur. C'était un maître de la manipulation, utilisant sa force et sa ruse pour plier la jungle à sa volonté. Mowgli apprit à se méfier, à faire confiance à son instinct. Il savait que Shere Khan était un chasseur, toujours aux aguets, attendant l'occasion de frapper. La peur du tigre était une compagne constante, une ombre qui le suivait partout où il allait. Chaque bruissement de feuilles, chaque craquement de brindilles pouvait être le signe avant-coureur du danger, le signal que Shere Khan était proche. Shere Khan représentait le danger omniprésent de la jungle, la menace constante qui pesait sur la vie de Mowgli, et le rappel que la survie était un combat quotidien. Il était l'incarnation même de la peur, un prédateur qui hantait les moments d'éveil et les rêves de Mowgli.